Salam sejahtera untuk kita semua. Perkenalkan, kami dari kelompok 5A akan menjelaskan tentang alat dan mesin pertanian, yaitu Combine Harvester. Mari kita ikuti keseruannya ya teman-teman. Saya Muhammad Rashid Idul Fitri dengan NIM 0201247786. Saya Hasmi Septiani dengan NIM 0201247778. Saya Manal Intan dengan NIM 0201247787. Iya. Saya Jayda Nur Fauziah dengan NIM 0201247781. Saya Dwi Riani dengan NIM 0201247766. Wah, Bapak Ibu, ini namanya alat apa ya? Oh ya, apa ya? Apa sih, Pak? Tahu. Coba tanya, coba. Ada untuknya nggak, Pak? Ada ini. Tapi ini bisa mau. Iya. Apa sih buat kalian? Selamat pagi Bapak Ibu semuanya. Pagi, Pak. Oke, jadi Bapak Ibu tadi saya dengar pada nanya-nanya ini namanya alat apa? Iya, benar. Ya, tuh. Jadi gini Bapak Ibu semuanya, alat ini namanya Combine Harvester. Jadi alat ini dibuat untuk membantu petani dalam memanen padi. Nih, Bapak Ibu kalau punya sawah yang besar dan datarannya rata, bisa panen dengan ini. Kalau bisa panen sama pakai ini dibanding pakai gebukan, pertama lebih cepat panennya. Kedua, gabah yang kebuang itu nggak terlalu banyak Bapak Ibu. Kalau misalnya pakai gebukan yang dibuang lebih banyak nanti. Belum nanti yang dibuang waktu lagi ngariknya, belum waktu digebuknya mentah kemana-mana. Nah kalau pakai alat ini semuanya bisa jadi lebih mudah Bapak Ibu semuanya. Nah Bapak Ibu mau lihat gak proses pemanennya gimana? Nih saya ada contohnya. Ini Bapak Ibu semuanya lihat. Ya, Pak, gimana, Pak? Mana Pak? Bentar. Mana, Pak? Dalam dunia pertanian modern, kemajuan teknologi bukan hanya pilihan, tetapi kebutuhan. Kalau kita berpikir tentang masa depan pangan dunia, satu hal yang pasti, alat mesin pertanian adalah kunci efisiensi, produktivitas, dan keberlanjutan. Di video ini kita akan membahas secara lengkap mengapa alat dan mesin pertanian sangat penting di era sekarang. Dan fokus utama kita adalah sebuah mesin yang revolusioner untuk panen, yaitu Combine Harvester. Pertanian tradisional dengan tenaga manusia dan hewan masih dilakukan di banyak wilayah. Namun, pertanian skala besar dan modern memerlukan kecepatan, akurasi, dan daya produksi tinggi. Itulah peran mesin pertanian. Mesin-mesin ini membantu mengurangi tenaga kerja berat yang bersifat repetitif, mempercepat proses produksi, memaksimalkan hasil panen dengan kerusakan minimal, menjamin kualitas hasil pertanian yang lebih konsisten, dan mengurangi biaya produksi dalam jangka panjang. Di tengah tantangan perubahan iklim, pertumbuhan populasi, dan kebutuhan pangan yang terus meningkat, mekanisasi pertanian telah menjadi solusi strategis agar petani dapat memenuhi kebutuhan pangan dengan cepat, efisien, dan berkelanjutan. Sekarang kita masuk ke inti pembahasan, Combine Harvester. Combine Harvester adalah sebuah alat mesin pertanian multifungsi yang didesain untuk melakukan 3 pekerjaan besar sekaligus dalam satu kali lintasan, yaitu pertama, memanen tanaman. Kedua, menggiling atau memisahkan bulir dari batang dan jerami. Ketiga, membersihkan serta menampung hasil panen. Mesin ini umumnya digunakan pada tanaman serealia seperti padi, gandum, jagung, barley, dan seterusnya. Combine Harvester bekerja dengan sistem roda besar dan kepala pemotong yang lebar, sehingga satu alat bisa memanen puluhan hektar lahan dalam waktu yang sangat singkat, dibandingkan cara manual yang memakan waktu berhari-hari atau bahkan berminggu-minggu. Berikut ini adalah komponen utama Combine Harvester. 1. Kepala pemotong. Bagian yang bersatuan langsung dengan tanaman, memotong batang tanaman secara rapi. Kedua, drum pemukul. Bertugas memisahkan biji dari batang, dilakukan dengan sistem putar yang cepat dan terkontrol. 3. Saringan dan penghembus udara. Menjaga agar hasil panen bersih dari dedak, jerami, dan kotoran lain. 4. Tangki penampungan. Menampung hasil panen yang sudah bersih, siap dipindahkan ke truk atau gudang. 5. Sistem penggerak dan kabin operator.
Mesin menggunakan engine kuat dan kabin berpendingin yang nyaman untuk operator sehingga kerja jadi lebih aman dan efisien. Bayangkan lahan sawah yang luas. Combine harvester melaju pelan sambil memotong tanaman, memisahkan bulir, membersihkan, dan menampungnya langsung ke dalam tangki. Proses terjadi dalam satu kali lintasan tanpa perlu alat bantu lain. Kalau dengan tenaga manual, dulu kita memanen padi butuh ratusan pekerja dan waktu yang panjang. Combine harvester bisa menyelesaikannya dalam hitungan jam. Ini artinya produktivitas meningkat drastis, kerugian akibat keterlambatan panen berkurang, dan hasil panen lebih bersih dan siap dijual. Lalu, apa keuntungan nyata yang dirasakan petani? Yang pertama, efisiensi waktu. Panen selesai lebih cepat, mengurangi risiko akibat hujan atau hama. 2. Mengurangi biaya tenaga kerja. Jumlah pekerja yang dibutuhkan jauh lebih sedikit dibanding metode tradisional. 3. Hasil lebih bersih dan bernilai tinggi. Dengan sistem pembersihan otomatis, hasil panen jadi lebih siap untuk pasar atau pengolahan lebih lanjut. 4. Menekan kerugian pasca panen. Biji yang hilang atau rusak bisa diminimalisir berkat teknologi pemisah yang presisi. 5. Mendukung ketahanan pangan. Dengan produktivitas tinggi, stok pangan nasional bisa terjaga. Ini sangat penting terutama di negara agraris seperti Indonesia. Tentu, mekanisasi tidak tanpa tantangan. Beberapa di antaranya, biaya investasi awal relatif tinggi, butuh operator terlatih dan perawatan yang rutin, infrastruktur mendukung seperti suku cadang harus tersedia. Namun, semua tantangan ini bisa diatasi dengan skema kredit atau subsidi pemerintah, pelatihan teknis bagi petani dan operator, pusat layanan dan perbaikan mesin di wilayah pertanian, pengembangan jaringan layanan purna jual yang kuat. Dengan dukungan kebijakan dan kolaborasi antara petani, pemerintah, serta sektor swasta, mesin seperti combine harvester bisa menjadi investasi jangka panjang dengan pengembalian yang signifikan. Dampak sosial dan lingkungan. Selain ekonomi, mekanisasi memberikan dampak positif lain, yaitu mengurangi beban fisik petani, meningkatkan kualitas hidup keluarga tani, meminimalisir pemborosan pangan, mendukung produksi yang lebih ramah lingkungan melalui pengurangan limbah dan efisiensi penggunaan energi. Teknologi bukan menggantikan petani, tetapi memperkuat peran mereka sebagai pengelola pertanian modern. Sekarang kamu tahu kenapa combine harvester bukan sekedar mesin, tetapi sebuah revolusi dalam sistem pertanian modern. Mekanisasi adalah masa depan pertanian produktif, efisien, dan berkelanjutan. Terima kasih sudah menonton, sampai jumpa di video berikutnya. Nah, gimana Bapak Ibu? Keren kan alatnya kayak Keren, mantap. Nah, nanti kalau Bapak Ibu mau pinjam alat saya, Bapak Ibu bisa hubungi saya ya. Dengan alat ini saya jamin sawah Bapak Ibu semuanya bakalan jauh lebih bagus hasil panennya. Oke, Bapak Ibu semuanya, itu aja dari saya. Terima kasih banyak Bapak Ibu semuanya. Sekian dari kami, terima kasih yang sudah menonton. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Rashid Idul Fitri dengan NIM 0201247786. Saya Jaidan Fauzia dengan NIM 020124
kami. Terima kasih yang sudah